ikhaya lami lokuzalwa eselusikisini. Ndoda etshadileyo, intombi yakwaGcwabini. Isinisiwe namamkela uYesu ukuba abe yinkosi nomsindisi kwempilo yami. Isisebenzi owayefike kuyo yokunyama ngento elizwi lakhe. Siyambonga ukuthi ngale opportunity asivulele yona ukuba sibe khona kule ndawo ngokusebenzisa team ethunyiweyo uhlanganisa umzimba nenkosi. Enkodwa inhliziyo kaThixo ukuba bona abantu abazelweyo bendawoninye. Isitha asiyithandi into yokuba sidibane, singadityaniswa icawe, sidityaniswa kukwazana noKristu. Ngicela ke sifunde namazwi akule ncwadi kaJohn chapter 4 sithatha verse 24 no-25 no-26. Sifunde incwadi kaMateyu 16 verse 16 to 18. Sizamane-ke siwafunda amanye amazwi. Enhliziyweni kaThixo ngonyana wakhe ongabantu bonke bangasindiswa bafikelele ekwazini inyaniso, babe sisizwe esinye. Adumbali izizwe ezibili uThixo wasenza yaba sisizwe esinye. Eso sizwe esibizwa ngoba sisizwe esingcwele. Oluhlobo oluphila emhlabeni lungenzi noba yintoni na. Izolo kuqoqwe amazwi uYesu ethandazela ibandla. Eyona nto wayithandazela kakhulu yayibubunye babazalwane, abantu baka-gifted, babe nezipho kodwa asisebenzi bengekho kwi-unity. I think iyona nto esistrugglisa kuyo ukuze ingabonakali ukuba namandla i-gospel kaYesu. Kuba i-strategy kaSathane kukuba abadivide abantu. Yenze loo nto ukuba wonakale umsebenzi owenziwe nguThixo, futhi ingacaci into uYesu wayizela. Yesu ke into wayene-consent yakuthi xa selemkile ukwehlukana kwabazalwane, ngoba uthi ukuba babe banye ukuze abantu ihlabathi liqonde ukuba undithumile. Kusho ukuthi ayikho indlela esingamcacisa ngayo uYesu ukuze ihlabathi limkhole ngaphandle uba kube yi-unity esinayo thina simshumayelayo. Ayikho i-university engasinika i-training esingathi xa simshumayela abantu bamkholwa uba ngunyana kaThixo othunyiweyo uYesu. Ukuthi uYesu yi-unity qha eyothi
ekhonze African Gospel, ekhonze Assemblies of God, ekhonze Faith Mission, ekhonze International, ekhonze Kowa. Kodwa xa bebonakala abantu babe ngathi baphume esontweni lilodwa behlanganiswe ukwazi uKristu. One character. It's very difficult. Abantu behlukane elalini enye. Bangasindiswa abantu baselalini yakho kuba nisindisiwe kodwa bona isindiswe yanidimana. Lezizitha esindiswe. And uYesu angacaci endaweni yakho because nibanga icawe nina. Nibanga uKristu. Niphuma ezonweni. Kodwa seniphumile ezonweni ifana ezonweni. Kodwa xa senifike enkonzweni ngoba kushunyayezwe kumpostoli othile ngowakhe ubhilonga kuye nalo ubhilonga kothile anifikanga kuKristu ukuze adilise ukutshaba elingena ngabo. That's a problem this facing. Inomfanekiso wezulu esiyakuyo. Because I think le ndlela sihleli ngayo ube nepicture uba le ndlela uhambuyiyo underminer okhonza phaya ungamazi njengomsala uzomazi xa ufika ezulwini. That is a Christ. And siyambonga uThixo ovusa abantu abanenhlungu okwehlukana komzimba. Inkathazo befundisi bami nabantu abashumayela ivangeli inenze into esayiphendula xa sifika phambi koThixo. Inenze into esayichaza xa sifika phambi koThixo ngoba siyenzile imojaha enzile. Silimoshile bana siyenzile iblinder. Sixovile umsebenzi wasekhaya. Unabantu abangakwazi ukudibana abangakwazi isho sekukhala umuntu eshumayela uYesu ecakwendlu yakhe akakwazi ukuya uthanda ingene nabo. uYesu wakushinyela uJesu ophila ngapha akho ivunayo ngenxa yoba ubethelelwe ecaweni not kuKristu. Kafikanga uYesu waphelela kumshumayeli waphemba umshumayeli wakholwa kumshumayeli. Ufuneka akholwe kabili. Akholwa kubeka. Inkinga ukukholwa kubeka. Yingxaki ukukholwa ulandela uJesu kanti umve ugqinelwa umuntu oyedwa. Funda le verse ka-20 ka-24. This verse 24. uThixo ungumoya, abo ke bamnqulayo kufuneka bamnqule ngomoya benyanisekile. God is the spirit. uThixo lo simkhonzayo ungumoya. Kube sekuthiwa kwaba bamkhonzayo funeke bazimisele babaza umkhonza ngomoya. Then ingabi ngomoya wodwa, ibe ngumoya nenyaniso. Ngoba abantu bayakwazi uba babe semoyeni kodwa bangabikho enyanisweni. Abangayifuni inyaniso basemoya thina, singabantu bakamoya thina, siphila ngomoya thina, inyaniso bangayifuni. Kuthiwa abanqula uThixo funeke bamnqule ngomoya nenyaniso. Ezinto zimbili funeke zingehlukani. Because Christ is the truth. You never uhambe nomoya kodwa uKristu umshiye emva.
And once ukhonze uThixo funeka umkhonze ngenyaniso. Now, ingxoxo ephakathi apha kwale ntombi naye uKristu ucacisa ke ngoku ngoThixo ukuba who is God, so that angakhonzi into ayibonayo. God is the Spirit. So abo bamnqulayo funeke bamnqule ngomoya uThixo nenyaniso babe nayo. Verse 25. Verse 25. Lo mfazi wathi kuye, ndiyazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu. Ndazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu uyeza. Wathi ke akufika asixelele. Futhi yena xa ethe wafika uyakusixelela yonke into. Kristu asixelela yonke into. uYesu wathi kuye, nguye kanye lo uthetha naye. Wathi ke ngoKristu kuye, nguye lo uthetha naye. Indiphandle ke xa usehla nayo, wathi akumele uba atsho uba ndinguye. Wasiya le ntombi umphanda eyayuphethe. Yabaleka yangena esitekweni. Ibaleka imasi. Ibaleka emveni kokuba imfumene imasi. Ngoba kuyingozi ukugijima kwabantu beshumayela ngaye kodwa engadanga atshileke kubo. Inkinga yingxaki esibhekene nayo yabantu abagcwele isitrato beshumayela ngoKristu abangafikanga kuye. Bakhawuleze bahamba engekazixhasi. Bakhawuleze bagijima bengekamva bengekafiki kuye asembule. Ilibabeke yasiya umphanda le ntokazi. Yangena phakathi esileweni. Wozanini nibone uba lo ingebe nguKristu nalo. Lo mntu ngixelela izinto zonke endakhe ndazenza. Not izinto endizenziwe ngabantu. Undixelela izinto ezenziwe ndim. Because uYesu akathethi ngokubulawa kwakho. Uthetha ngezinto ezenziwe kuwe. uJesu akakuxeleli ngabaphakathi abaphakathayo. Kodwa uJesu uxelela ngezenzo zenzileyo. uJesu akakwenzi akukhumbuze uba ubulawa ngobani ngoba uzosonda abantu. Kodwa uJesu utshela ngezinto ezenziwe kuwe. Ngoba ziyongxaki izinto ezenziweyo. Ziyingxaki izinto ezenzileyo. Awubulawa zinto ezenziweyo. Ubulawa zinto ezenzileyo. Izinto zenziwe ngabantu, it is not a problem. But izinto zenzileyo ziyingozi yakho ngoba zikuseparate noNkulunkulu. Yalezo angena nawe esitratweni umyalezo okwezanibona nanku umuntu ondixelela izinto endakhe ndazenza. Not izinto endizoniwe ngabantu. Siyathandaza. Now, lokhu bungqina benze indoba isixeko iSamaria yonke ifunquke ilande lo sifazane elithayiphandeka ikhasi uYesu. Wathi leyo sifazane uyahlalisana. Because uYesu uphele ndoda ohleli nayo awutshatanga nayo. Kunamadoda amahlanu uthathe nawo. Kodwa leyo yesithandathu awutshatanga nayo. Xa ibuya emlanjeni yabuya umyalezo. Yisani nibone. Nanku umuntu onditshela into endake ndazenza. Ingebe nguKristu nalo.
Awusumi isiceko salandela into ongazibuhlalisana. Siyojonga lo kuthiwa makazokhangelwa. Ibhayibheli abefika kuye ithi bakholwa. Baba baninzi bekholwa ngenxa yokutsho kwesifazane. Bakholwa baba baninzi. Uma befika kuJesu bathi siyacela Nkosi, take another 2 days usifundise ilizwi lakho. Uthi uJesu abakitshizwi baphinde bakholwa kuye. Babuya kwesifazane bathi asikholwa ngoba sife ngawe, nathi sisibonele. Nayi problem ebangela uba ibandla lithi sabo hlobo kukholwa kube kanye. Yabona bawafika waqala uva kuYesu ungene faith mission uba ngumfaith mission. Wakhuphuka faith mission. Na awuthethe lakhuphuka kule nkonzo. Ngoba inkonzo awufela. Wafika faith mission wawufika unxilile. Wafika kulo kaMondaka. Wakwamkela uYesu. Uhamba usithi ke ngontweni masi yapha iqhulitwe inyani kulo kaMondaka. Wakholwa kakanye. Wakholwa kaMondaka. Wahlala kaMondaka. Xa uphethe uthi ndaguquka phansi kwathathu uMondaka. Uyabona usephansi komntu. Yeah, the church of Jesus. Alakhiwa ngaba. Alakhiwa ngabantu balelefe. Ibandla likaJesu alikho kwaba. Yeah, kufike ezulwini uvenge testimony yomuntu ngekafiki kuKristu. Baningi abantu abangazufika ezulwini baphelele esontweni. Bakhonza ikawo, babhekathi ikawo, alwele ikawo, bangakubulalela ikawo, abangagama noYesu because abamazi uYesu. Yesu abamazi, angaphuma uYesu, angenyalisi uYesu, as long as enganyelisi umfundisi wami, as long as enganyelisi ikawo yami. Because they don't know Christ. Now, bakholwa, batasikholwa ngoba sife ngawo. Bathi joka, sisibonele. Sisibonele, sisibonele. Ntombazana, asikholwa ngoba sife ngawo. Sisibonele, sisibonele. Ingathi nje sigqithile kuwe. Size kuKristu ngobungqina bakho. Kodwa kumiwa. Akuthi ngoba kufika umfundisi washumayela wathatha uJesu wasindiswa ubese uphelela kuye. Funeka udlule okushumayezileyo. Ubone lo bekushunyayelwa ngaye. Ukuphila kumfundisi kodwa ukuphila kulo kushonyayelwa ngaye. Fikani kuYesu. Fikani kuYesu. Fikani kuYesu. Isekuba kufikiwe na kuYesu. Ubengafika uYesu umuntu. Hallelujah. Wekawe webantu. Bengeke kubantu bakho funeka ubakade. Nabantu abantu abangafikanga kuYesu abamthola umoya ingcwele. Nomgadi zawulahleka ngosuhamba yonke le yakho. Sabasta lethi igusha yakho. Igusha yakho. One day
legusha yakho kayikhiliyo. Ngoba umuntu ongafikanga kuYesu kusasa uzakubulala. Funeka wale Matthew. Thandaza. Kisomethemba njalo obuya yasindlela usokihola njalo agis ezulwini khona ibonge khona akade wabethula umthwalo wabisiya bethulo sidlule kubashimayo. Nathi thina sishumayeza abantu wasibedlulisa abantu. Uthi ngoba ngabe uyipreacher eshumayela thandazela ukufa ungenasifollowers. Phindela ukuphumelele xa unabantu abalandela wena. Fail. If you are a preacher, kukho abantu abathembe wena, abathi ngabakho, basibona isifuba ngawe, nothi ngoJesu. You fail. You fail. Akubala abantu bawena unematho nenamba engaka yakho, namabadlangaka akho. Ubangisana noJesu wena. Nokungamusidla uthi mina nginebandla elingaka, but ubele ibandla lelakho. You are the enemy of Christ. Because Christ said, let us go and preach the gospel, making the followers of him, not our followers. Oba lento bangela bakwenza sikahlala sodwa siphonse ndaweninye sifane sakhe abantu bethu notabala Yesu. Ibandla lethu liyafeyila kodwa likaJesu alifeyili. Alibone igama lenkosi uJesu kama kwenziwa bakhe abakhe angabe nabantu bakho usaza umaphambi koThixo because you gonna have a soul. Na into esenza sinahlala senza abantu bethu. Yeah, if ufe for umonakalo nabantu bakho abantu bonaka bakho na uyathi uthi ngabakho uphumile eBhayibhelini. Sisipha sethu wena nabantu bakho because uthi masenza abantu babe ngabafundi bakhe, babe ngabalandeli bakhe, benziwa abantu balandele yena, bazi yena, bangasithina. Ukumsuma lifanele ulile xa abantu bakho besazi wena, ulile njengoPawulos uthi Nkosi banike umoya igcwele ukuze batshilekele nguwe. Uzawufa kusasa, uzawubhubha kusasa, awuthemba abantu babeke kuwe. Abantu abamanga phambili bazimise bathi kholani kuthi nikhole kuYehova. Isonjalo iBhayibheli mani into abantu bakukhole kuKristu. Thina siyi-Old Testament, asingawo amaSirayeli ayekholiswa abaprofethi. No, singabakaYesu thina. Saddam destroy ibandla apha ko-2014, 2015 wayenza ntsha ne-540 ministry.
ayenzanga ngathi kwenza wayipromote wayibeka phambili kwakhona abapostile abangabapostile abaziking abangabapostile baziking zikumkani ziqhawe indlela abatrithwa ngayo zikumkani zikumkani yemana futhi liyamanqula uJesu akanavelu akabona kanandawo kawe uJesu akanandawo ebantwini bakhe onomuntu oyikwayo ngumpostile. This thing is coming from the devil. Go ahead, goodness. Go ahead, yeah. Oh, God, yeah. Because I'm reading just preaching the gospel. It comes from the devil. You never see this kind of apostle in the Bible. When you look at the Bible, you don't know apostle is not what he is. Abamulwayo, akhonzwayo, abasefayo, abasusefa mthubona. Amabandla athathelwe ebantwini. Amile kumnikazi wenkonzo. Singavelaphi isimilo sifuna ukuphika. Abantu bakhonziswa into abayithandayo. Akukhuzwa umuntu omngakwa umuntu wenza into ayithandayo. Iproblem imali man. Ndithi kunasenza mabandla siqala ibhizinesi thina. Inona ibhizinesi ehamba kakhulu kwenzuku yecawe. Ibhizinesi ikawe ufuna ukuba nebhizinesi qala ikawe. Uzoba nebhizinesi right. And ibhizinesi ehamba yecawe namhlanje. Everybody nomncane ufuna ukushumayela. Nomncane ubizwa kompostile. Akazinto akakhuliswanga, akana background, akazimu uvelaphi, ukonzephi. Waziwa kubani, ufundiswa kubani. Basala behamba. Mama khetha kuwa bonke emekwana. Oba badelela abantu abadala badelela kwani utho because kanga abantwana bakhona. Uyayiwe impela ndaba. Impela ndaba uyayiwe. Yadingeke ndoza. Bathu abanentombazana sikholwa ngoba sive ngabo. Yabona nesonwaba xa abantu bephelele kuthi. Asibafuni ukuba nebuyesu. Ukufa unabalandeli inkosi. Igazi lakhe linginqobele. Yesu gazi lakho Jesu only asifesi ngenabantu.
kwinkonzo ezifileyo namhlanje ezazikade zisemalini sabulawa kuba abashumayelayo bafa abantu besekubo. Ezo nkonzo ziyastruggle ngoba sithi noba kufuneka sibheke phambili sikhumbule owafa yedwa simane sithi what ukhona Holy Spirit ofuneka aqhube ibhaji liqhubeke because wafa owayigalile linamathele kuye wafa lingeke kuye wafethe ayikwenza wafesithi imfundiso yalapho ungabukhangela zonke imfundiso ezeyalapho imfundiso wenza ngathi unemfundiso especial evela kuye wabe uYesu bethe umoya ingcwele yakho nefundisa into ithethe ebantwini into yokubafalela bangafiki kuKristu. Abemkamakholwa engevani enento ethi ayifani lento eyalapho owalapho uThixo ungcono konwangapha ababulala abantu uthi wakho uThixo ungcono kunalo uthi kawushumayeza umuntu uthi le ndawo le ndikhonza kwabantu ayifani nezinye leyami ibhetele kunenye ulala umuntu ngoba umuntu ofikayo ngaqonda iKristu uyithatha yonke into wena umshumayeza unaliqondo kukho abantu abakhubazeke eqondweni spiritual qondo spiritual kamoya yakhuthazwa ifuna ukubonisa ibandla likaKristu lakhiwa kwabapha because aba boga bakholwa ebantwini benza into ezithandwa ngabantu bahlonipha abantu baphila kakuhle ecaweni kodwa baphili kakuhle lapho bavela khona bafundisi abakhosikazi afundisa uba utata makamazi umfundisi bavova kakhulu banembeko ecaweni badelela amadoda abo arayithi ecaweni because batrainwe ukuhlonipha lokuphethe iBhayibhile ecaweni abanangxaki amnayise ecaweni kodwa bakhohlakela abo bavela khona because benziwe benziwe yabaluleka iholo lecawa bangabaluleki bona kakhulu behluleka kwindawo ahlala kuzo abazalwa kuthi bahleka bakuthi kodwa bahleke emakhaya nasemisebenzini abahleki nasesikoleni abanakharetha kwi-community abanakharetha because baya-acta ababantu abangenwanga ayithini kubo le nto bayithethayo ayiphili ayikho ayilebangeli babenjalo ke sibagcina kuthi baphelele kuthi baphelele ecaweni bafikanga kumnikazi wabo Verse number 16. Verse 16. Waphendula uSimon Petros wathi wena unguye uKristu. Wena unguKristu. Unyana kaThixo kufuneka abantu bamazi esimshumayela Kristu. Wena ungoqothiweyo. Oqothiweyo. Ibona ngoqothiweyo. Ingxaki leyo ba sizazi sethini basithokiwe. Siphinde sithi baba bephansi koqobo lwethu. Nino noYesu ni. Mina ingabaqothiweyo.
Niphansi kwagcobo lwami. Ayikho apha. Niseneyeni iBhayibhile. No. Sinayi legacy. Sinayi umfundisi. Sinayi umuntu okhokhela ibandla. Siyamrespecta simoyike. We are asikho phansi kwakhe. We are under the anointing of the Holy Spirit. No. Asikho kwi-Old Testament ithi. Apho bebehamba noMoses abathandazela. Ithi sonke sivulela indlela entsha yokuba ubani nobani aziyele. Sonke siphethe ukhiya. Ayikho indoda enokhiya kuvulela abanye. Lifulwa nguYesu izulu. Yesu ufula izulu. Yesu ufula izulu. Ayikho indoda akekho wesifazane abaphinda bazivulela abantu izulu. Asilungisele izinto kumuntu. Asilungiselwa izinto kumuntu. Iyonke indoda eyoleke eKalvari yafuna izulu. Nikholwe nakuYehova kuthethwa no-Israyeli. Ayinathi kholwane kubaprofethi. Nikholwe nakuYehova kuthethwa no-Israyeli. Ayinathi uYesu akakafiki. Kusendabaprofethi abaphakathi kwebandla noThixo. Yesu akafiki. Akafika uYesu. Phaya ngaphambili uThixo wayethetha kubawu bethu ngawo amaphupha nangawo nangemibono. Kodwa in the last days uthetha kuthi ngonyana wakhe. Akathumi indoda nosifazane uyasizela. The fivefold ministry. Zizipho zokwakha ibandla. Mistake yababantwana andiqala icala. Kuzothanda umposti. Ongumposti yokuqala ayikho. Tu qale icawe ongumposti. Awuna gift yokuposti. Owaziwa njengomposti. You are not a prophet. God will carry God. Yeah, you are not. Carry God. Then you tweet. I'll go to opposite. We are also opposite. You don't have the authority to oppose. Equal. Ona courage, ona capacity, ona umandla, nale uthi wekhaya. Nendawo eyakho indawo. Nkosi yami. Nayibandla. Njengesikhonza. Lo msaba lothunywe wanika isipho. Wavuyela ibandla. Kunayo icapacity yokulinda. Kodwa kuthi kumposti kuba abantu belandela.
You are a leader. Beluma sawutholile walilandeli bakhe. Uyathandaza. Uphinda baptisa abantu. Kumoya oyingcwele. Kwaba bantu abaholayo. Kube khona abaphiwe izipho. Angaboneki uphosile kodwa bengena kawa. Lishwa lelekho Holy Spirit. Sibatha ngokomisebenzi kwethu. Ifundele standards. Silomveli. Ifundele standards. Verse 16. Wathi Nduna uSimoni. Yes, baba. Petros wathi ikanti sezinto zokwakhiwa komzimba. Sikandele kafu ukuthi thina ba asikwazi ukwakha abantu. Sikwazi ukwakha icawe thina. Kodwa ufuna sidandise umzimba ibandla abahlelo lwasiwakhokelayo. Kuba thina sihamba sithi ibandla liyafeyila, ibandla likaKristu alifeyili. Sengiyakholwa futhi ngiyasho Nitike wathi uPetros wena nguye uKristu unyanga kaThixo ophezukonke. Wangathi nguye unyanga kaMaria. Because Maria kathola uKristu uthwele uYesu. uMaria kamthwala uKristu uthwele uYesu. Uphethe icontainer apho athathisiweyo bezofikela khona. Na uma ndikushumayeza wena ufika athatha uKristu kuYesu. Kufuneka bembuleke lo Yesu ufike kuwo. Ukuze uthile kunyana kaThixo kulo Yesu bendinikela yena. Yona nto Yesu athetha wathi ndofike nditsho kubawo andinike umntemkeleli yena uyafika ngqine ngam because akekho umuntu ongakungqinela umazi uKristu kufika umoyingcwele sawuvumile kuYesu ndiyabamkela ambule uKristu. Kuya lo Paulos kathetha ngayo ukubona uKristu uyisidalwa esitsha ngabapha abasisono ababangena revelation kaKristu. Tukayingena revelation kaKristu uyeshulwa sisono. Amen. Una revelation of Christ. Amen. Now Satanas. Wathi ke wena nguye uKristu unyana kaThixo ophila. Hallelujah. Uvule amehlo. Verse number 17. Uthetha uYesu. Inkathazo esinayo ukungajileki kukaKristu. Siyabe kusajileke lo bewushumayisa. Siyingxaki thina bashumayela. Siyingxaki thina sishumayelayo. Okwesibili, xa ushumayela igospel suyishumayele inzuzo. Suyishumayele ulambile. Sukuthwa indaba. Kodwa xa ushumayela uKristu suthonywa kulamba. Thonywa ukwambulekela. Andithi awuyishumayela ifaka
It is so true. So true. So yes, that way so kala a movement uba ufundima. Le into ayuka ifa uthola ivangeli uthola amandla kaManjwe akufika kuno ngoJwe niyokwamkela manje nindingimele mayifiki ukwinto edimando yinika nababa ngaphandle kokubhatala lento ndiyenziswa kutshilekelwa yiyo na ukunqatyelwa ngabantu abathole a true gospel ibenza abantu bafuna ukusasaza uYesu ngaphandle kwenzuzo kwivangeli. Naze bayenza ivangeli njengento kade kudliwa ngayo. Sotu biziwe ukabizwa uyeka umsebenzi uthathiwa lobizo walubizo uyeka umsebenzi uthi sowuyeke lo msebenzi ungaya ebizweni ulalo khangela abantu abasenziweyo alokhu bizo angakuyekisa uthi izinto uzenze akuye kulala emini yonke ugada amakhono. Siyathandaza ukungembuleki kukaKristu kulahlekisa abantu. iBhayibhile kube ngathi lahleka abantu kanti abantu abafikanga kuKristu. uKristu kunika ingqondo. Now uJesu uphendula athi verse number 17. Verse 17. Waphendula uYesu wathi kuye, unethamsanqa Simoni nyana kaYona. Kuba lento akuyithilelwa. You are blessed well. Uyithilelwe nguBawo usisiwe usikelelwe uba undaba. Now yaqala ingxoxo yayo yabheka phambili. Wena awulophinde kuthiwa uSiyo uzoba uPetros. Igama elithi Edgar esithobo. Le lithi uPetros uYesu uzayithola igama uPetros. Ethi njengamanje aphile sami sakhe indlu because indlu image akhiwa ngabantu abathole revelation uKristu. Now uPetros uyamemeza phakathi kwathi chapter 3 verse 8 chapter 2 verse 5. Now udisanisa njengamanje aphilile because athole revelation ubasisito balilije uqhekeswa uKristu olithwala abantu. Akakhiwe umuntu ongekafiki kwerevelation. Simbize ngoba imemba yebandla, imemba yendawo, lothe yebandla. Because imemba yebandla likaJesu ine-revelation ngoKristu emkhonza. Then I said ke ngokuJesu ngokwa, I will build my church. No man okibandla. Akekho esifazana onamandla okakibandla kaThixo. Akekho indoda engakhela uThixo ibandla. Jesus himself built his church. Sakwazi uwakha wethu amabandla. Kodwa likaThixo sikwazi uyakha. Wayisethu Yesu apha phezu kwelilwalo.
Upon this revelation, Jesus Christ is rock. Christ is the rock of ages. There's nothing a thing a man's. What did Moses zokufaka ethwaleni xa ufuna ukubona? Wathi bedinga amanzi wathi shayala. Nali ithwala khomba lo kuzophuma amanzi. Wasephuma amanzi ethwaleni because uKristu akafika. Akazalwanga kuMaria, mdala kunoMaria, uKristu. uKristu bekho kwi-Old Testament, but uJesu kangekho yena. Wayesethi phezu kweli dwa ndiyakulapha ibandla lam. Ufunde loo nto verse 18 mama, siyathandaza. Ndiyakulapha ubani owakhe ibandla nguPetros? No. But uJesu uthi ngalo umzalwane zawuqala ngawe ukwakha amalungu elibandla. You are the first one, Peter. I remember yeli bandla because you know me not as a son of Mary, as a son of God. Yabona tasawumazi njengonyana kaThixo abehlulwe yi-AIDS. Masawumazi njengonyana kaThixo ikhensa imehlule. Masawumazi njengonyana kaThixo izifo ziyanyamalala. Yabona tasawumazi njengonyana kaThixo iithasiso emhlomkhulu ziyaphela. But usamazi njengonyana kaMaria uzamane ebantwini bakudilive. Kamane mdlalo ngala. Kamane ngabantu be-messages bekule Sunday sizawubreak imimoya utsho ubune ningabazali. Uzamane kuthi kule Sunday basamam it's a family breaking curses. We break curses. Nine curses, nine siqalekiso Holy Khonzo Yesu. Uzabona nidlala abaprofeti. Nigcina ngoma nikalela kule weekend kama samam uzobe sebenza ngohlobo uThixo. Kule weekend ninigcinwe ngokukhatho. Nigcina ngokuqalela izinto ezithile. Kule game kuzawuqhawa iziqalekiso zefemini. Uzawuthandazela ibandla. Madoda. Ibandla lizawuthandazela ususa iziqalekiso kumzalwane ophile noYesu isikhathi eside. Uhlala indawo uYesu lesiqalekiso. Abaninamkela uYesu. Now ndifuna ke siyibone nathi lelo lifuna sifike. Lento bakhe bakungabikho lula ukuhambelana sisinesimo. Ukuba asifikanga kule ndoda ibisibiza. Two, asiwutholanga umoya. Sinemimoya engafaniyo. Yes, Lord God. Aphila ngespirit sakhe ngoba asekuye. Ngoba xa ekhonza ewodwa angena kakhulu kumoya. Xa liphuma liyofellowship ngapha yasokola ukungena kumoya. Kuba lo moya ufani na ngoyitawe yakhe lodala uphila ngowakhe namarhamenta akhe ayenela kulo moya kodwa kafithi ngokuba sifuna singaziziguli, ndifuna umntana emnyama sizawukhangela
ekhaya sishumayela nawe. Azozondlalisa. Azozondlalisa. Kodwa zawubonisa uba yeyiphi le crisis esikuyo. Basikwi-crisis. Yintoni izawundenza ndibe nomoya kakhulu kule nkawu? Andi-operate ngo-Holy Spirit. Ndi-operate nge-Spirit salithe. I-Faith Mission kule nkawu inomoya wayo. Then i-Assemblies of God inomoya wayo. African Gospel inomoya wayo. Then i-ministry inomoya wayo. I-operate nge-Spirit selida. Because aba bantu abadlulanga kwi-leader. So abayitholanga into yoku-operate ngayo ekhaya. Into yasekhaya yenza ngoba ndingene African Gospel sonke ndakhonza khona. Ngoba ngisebenza ngento yasekhaya ndizokhona khona. Into yasekhaya ngoba ndingabheke eAmerica ndingasange ndibe khona. Uma be-operate ngento yasekhaya ndizofika ndifike. Ikhuphi eyiwa ayekho ozothi ibandla lam liyandivumela uba ndihlalisane. Into yasekhaya ibongatshatile akalali nendoda engatshatanga. Into yasekhaya ilahlisa amanyala. Into yasekhaya ayivumeli intombi ephathaphathwayo. Ayivumi umfana obelana namantombazana. Into yasekhaya sifuna umpostile asiqalelwa ngabantu becawa, hayi kule cawa yethu sibathanda benje. Si-operate ngento yasezulwini. Into yasekhaya uma sihlangane emall singazani kumbuki ukwinto elapho ithi kaphula umbuki nelapha kuwe ithi kamjonge. Asisonke kunye sihlangane eRhawutini zange sabonana kodwa into yasekhaya into yasezulwini. Ngoba singalahlezi zethu sibambe yasekhaya. Now I want to just me. Big. Uzaba nguPetros. Verse number 18. Funda mama. Verse 18. Namke ndithi kuwe uPetros. igama elithetha ulwanga. Lithetha ulwanga. Ndiyakulakhela kolu lwanga. Ndabakhela kweli lwanga. Ibandla lam. Hamba. Kwaye namandla okufa akasayi. Namandla okufa kayikuloyisa. Ibandla lakhiwe ndim. Imali befundisa bami, imali bazalwa bami bashumayeli. Uba sikabuye enkaleni. Sithandele uYesu wakhe ibandla. Sisuke kweziphosini zethu. Sibuye enkaleni. Sathole bendala yethu. Silinqande ibandla. Sikizana ukusimbula. Nangu umnikazi wenkonzo. Ibandla lihlanganayo alakhiwa indoda lwesifazane lakhiwa nguJesu ngokumelakha ulakhela phezu kwakhe. Abasakwethu yabona thina sigawuda amavesi singalenzanga ilizwi sifeza uThixo evesi esebhayibhelini kodwa singaqalanga siziphile.
if nangizothanda now Verse 18. ndiyakulaka Nam ke ndithi kuwe unguPetrose, igama elithetha ulwalwa. ulwa Ndiyakulakhela kolu lwalwa ke ibandla lam. yabona ke enye into ebalulekileyo le nto bangayithi iyanceda ngoba asukule i-revelation uthola lesosa awethuki awufuni ivangeli ekutefisayo awuthuki ayithandi ebekubathisa ekuthi akuzalo bore uhlizona uhlizona utlengwe uhlizona abantu usenze manje uvele uyaphi awusamukela Yesu kanti balumamukela uvele number 2 abantu xa sibenza befikelele kwi-revelation kaYesu ukudokotela ukudokotela esejari yakho hayi kodwa abantu ke abalambileyo nabafuna imali yomuntu abamfuna ugqirha pha bamthanda ukuba bazombeka bamtreat ngobugqirha ngoba bacenge izishumi zakhe ugqirha esenjalo ya fundele wena imali yakho abantwana ngena kuyo awuyazi ngoba itholwanga naseyunivesithi ayikho nawo baphuma esikolweni bayifundile iBhayibhile bayitshekeza babogqirha behlulwa ngamankazana beyinayo iBhayibhile certificate isikolo awutholanga uthixo umuntu ufunde amagama nehistory yabasirayeli awutholanga uNkulunkulu. Haleluya. Ungaya eJerusalem uyobona ingcwaba likaYesu ngoba ukhona nama-Israyeli ahlangano uqinga ingcwaba ngo-2000 something akudala lisekho ubani ongayidelifanya uqhathwa nje umuntu ongakholwayo uyofunani kole ngcwabeni umqondo unawo. Yes, asimboni esithobo simazi esithobo uzawulahlekwa kuThixo xa umkhangele ngomlungu. God is a spirit. Anakhala yamlungu ti-container wayikuyo wayingumjuda lo wayehlelwe nguKristu imbali lokuzalwa kukaYesu wakwaJuda but ukumkhonza umkhonzi ngokuJuda khonza nge-revelation. Yes, unganaso isikolo uyifunde iBhayibhile icheke ikwehlule because iBhayibhile ifuna i-revelation. Zawulahleka naso ubona uthengisa i-oyile ekhona umuntu wena sikubona ubanika i-oyile abantu umuntu lekhona banika amanzi uYesu eqemna ndika amanzi ophuza kula manzi ke-ome sikubona ubathi igama likasinamanzi. Abapostoli abayi-12 kodwa xa inike gunya kunike indoda ethole i-revelation. Isikhiya usinika indoda ayinike i-revelation. Lona abapostoli now umuntu onikwa isikhiya ngone-revelation Kristu after you're baptized by the Holy Spirit unikwa isikhiya ilungelo ngoba
ufunda loncwadi ama-Efesi chapter 1 verse number 13 siye kuyo na unikwa isikhiya asinikwa umfundisi. Ndifuna siyazi aba bashumayelayo ukwintsikelelo ye-local church yakho suyi-undermine i-local church. Amen. Suba ngumuntu ongakhonziyo othi mina ndivuthixo eva ba ulahlekile. Awuzufa umuntu ongasanga umbona ungabeva bahleli nawe. Hallelujah. Operate ngokwethu xa ungakwazi ukumamela umuntu usetyenziswa ngamadimoni akacacanga uba ngamadimoni asebenza. Nakhona abantu baqale bele madimoni hamba Sathane bangaboni xa isebenzisa bona bakusathane. Awukhupha nyana amadimoni amandini kodwa bangaboni xa ifike ufunda umsebenzi ngoba le nto ongafuni bantu ngamadimoni, le nto ongahloniphi leadership yakho ngamadimoni, le nto undermine ibandla okhonza ngamadimoni. Futhi akalwanga nebandla alwe nawe uzibona ungcono kunabo bonke abantu ngamadimoni. Futhi abantu bakwenza ungabathandazeli uba undermine batholeza ngamadimoni. Kuyalo ungazibuza uba ndizokwenzani, utona umsebenzi wami undiziseleni kwaba bantu. Usala nto eyifunayo kuba sibe sisizukulwane esishumanye esinatweni into ezingakhelanga so. So i-undermine indawo okhonza mawuzoshumayela nokuzophuma ngoba abefundisi banamhlanje abakhutshwa zii-local church bazibhika bayazenza. Ukuba esitratweni nge-open air ukwazi izani kuye sokumfundisi sokumfundisi okwazi uyona wenzenzi uthini sokumfundisi. You don't understand it. Come on, you mfundisi leader. I-leader ingomuntu ushumayelayo umuntu ekufundwa kuye i-correct. Amen. Ukushumayela ukushumayela ukuthi ukhulile. Shumayela into ongayiphiliyo. Uyakwazi ukuthi into ongayiphili. A-leader ufundwa kuye. Bafuna abantu babhaptizwe ngamandla kaMonyeli kusuka impakamo. Uhlabelelayo umoya ongcwele nqoba intando yami ukuze ndibe ngowakho because awuzukwazi uba ngokaThixo ungekangqotheli intando. Intando yakho idinga umoya ongcwele. Na funeka abantu babhaptizwe ngamandla kaMoya Ongcwele. Uma befika kuYesu bayabhaptizwa phaa kuye. Bebhaptizwa nabo kuye. Ababhaptizwa ndim abantu. Babhaptizwa ngumprofeti nompostoli. No, uYesu uthe uYohane xa ethetha ndinibhaptiza ngamanzi kodwa bemveni kwam uYesu onamandla ngandingafanele akhula ampatana zakhe uthi yena uyokulibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Ayedluliswa abantu basuke kulozo babhaptiza ngomoya oyingcwele ukuze babe ngabakaThixo. Yabonga moya ongcwele yizileke uhamba ulendlela uphethe kahle yabonga moya ongcwele yizileke
uthi xa sowufike kuyo uphendula icinga ihlabathi. Uyabona uba singake sihlabelele into eyenzekileyo. Ya, sihlabelele into eyenzekileyo. Sihlabelele into eyenzeka kuwe. Umuntu uzawuphathwa kakuhle sisandla sikamoyingwe uyolala esifubeni sendoda. Andinayo experience yale ndoda ikhona. Ayongoma. Into yenzekayo. Ngibekho. Yafika ekhaya kumzi wamagqirha. Ngo-1994 ngoJuni ngoXhosa. Ngidakwe butywala bomembulo. Kukhululwe sina. Kwafika into yasezulwini. Kwafika kwisidako. Into yasezulwini. Ayikawo. Isangalo, never isangalo. You know what you forget. You are really Chico! Ini Montana! abantu abathola lento banikwa umoya.
Sengiyathokoza. Sibonga Haleluya. Kumele sicele njengoPawulos. Bathi ngekhaya into engifuna ukuyazi. Bandazi uKristu. Imazi. Dazi namandla. Ofuko lwakhe. Ngayimlande ivangeli lingasifusisase. Khonza uThixo kodwa sasa nasikusiya. Nabantu abadimanayo Nkosi. Balala nathi singabefundisi. Kodwa bazochitha imizi yethu. Bathula benza-ke bevikela imizi yethu bengavikeli ibandla lalabantu bane-leaders nabantu abalimanayo bashumayela nokulimala nabantu abathandaza bekwi-intercessors benza ba-operate nokulima bakhonza uNkulunkulu benza-ke balindele uMancula operate yasebenza phakathi kwebandla bona benza-ke bona baphume enkosini. Sathandaza sukhonzela abantu kuba besathi amen kodwa wena ungasatsho amen kule nto uyenzayo. Abene noThixo sukhoza uxabene noThixo asinazulu thina masifuna kwakho umhlanga ozodibana asishumayele into eyodwa. Let us preach Christ. Sishumayele repentance ngokuko olelo kwesono. Akasiyeke makhona kushumayele prosperity. Akasiyeke kwenza abantu babe ne-stress ngoba abantu abaphumelele nokubathembisa into engekhoyo. Siya confuse abantu. Akasiyeke ukuthi singenayo nalo mali nathi simele abantu ngemali abazobana singenayo thina sishumayela. Let us preach Christ. Akasi shumayele uYesu bazalwane batwi so that uYesu bamve ngaphezu kwento zalapha. Shumayele uYesu. Wakashumayele uYesu. Umoya wenu uzongena ebantwini. Ivangeli lingena Yesu umoya wenu mamaza abantu. Because umoya wenu ulandela uYesu. Asibuye ezwe. Ashumayele holiness. Asigcinazela ikhareka. Ayashumayela kodwa banasimilo. uYesu abami niyababona ngeziqabo hayi ngezipho. Let us preach Christ. Asishumayele uYesu obulawa ngenxa yesono zabantu. Uma simshumayela umoya oyingcwele nokwehla phezu kwabantu. Oh madoda ivali phambi kwakho ndiyathandaza yokwehla phezu kwabantu. Abantu bazodanisa okanye badayive bagide bangagidiswa yi-keyboard. Anithetheleni isono sengiyaya nabekhona yatsho yes
inhliziyo yami ithintile. Abasithathoyi awunalutho. Oh, iyatshona inhliziyo yami ithintile. Isona niyasitolelwa. There is a joy. Oh, iyatshona inhliziyo yami ithintile. Iyatshona, iyatshona, iyatshona inhliziyo yami ithintile. Hamba ngathi unemali ungenayo. Hamba ngathi izinto zilungile zingekalungi. Ikhona lunge ngaphakathi. Inhliziyo yami ithintile. Ikhona into efikileyo. Ikhona into engenileyo. Ikhona into engena intombazane. Lo muntu endihlala kuye uyangifundisa, uyandinxibisa, uyangondla. Kodwa kayifikile le ndoda uthi hlala nemali yakho, hlala nentokome lakho, yokhangela bazohlala khona. Ikhona into efikileyo. Yini le? Esibenza bona sithi sibathenge. Sithi dadam, ngoba uyehluleka ukwehlukana nalo mhlalisana naye. Ungcono niye kwa-Home Affairs niyothatha. Iyatshona inhliziyo yami ithintile. Baphikana abantu abangena kuYesu behlalisana. Bathi namsiyahlalisana naye. Bafika inkosi yosula. Abesifazane, amantombazane ebesondliwa ngamadoda, alahla amadoda bafika abevangeli lapha bafana. Wathola njani beningakwehlukanisie? Wangenwa into enjani mntakababa? Ontlika sonke Yesu. Wehlule umntwana sonke Yesu. Wangenwa into enjani mntakababa? Athola sawuphethe iBhayibhile. Yini nayo kungenayo? Makofa amantombazane sesindisiwe. Indoda enjani esimfase endlini yolala namabazana usithi uYesu ngaphakathi? What kind of a gospel? Ivangeli kungashinyelwa ngexolelo lesono. Sibabize abantu sibathembisa ngemisebenzi. Ayabala pastor. Iphelile inyanga ngingekaqeshwa. Umfundisi ebethe ngizaqesha. Then into zamani niyenza ke indoda lemono kanithandaza. Zamani niyenza zamani nisithi ungeqeshwa nje awukhona. Iproblem izawuyeka kuba nguwe ibe nguye. Ivangeli lingashiba ithola lezona ngokuko ihamba namaqhinga. Sathandaza. Kufuneka siyilungise. Into we-combine ngebandla likaKristu. Sikubuyisela endaweni efaneleyo. Sathandaza netimu yakho. Uzobe ukayifunela inyama. Akayenza uThixo le nto yokudibana kwabaza. Ukushinyela kwaxhola lezo uphume ezonweni.
indoda yashumayela yasinizwa ngathi ndifunda ngakhutshwa esikolweni ndifunda ngathula khaya kuhlutshekwe yasabe lubezi 2000 phila uyakhona isabe lubezi ukubona izimanga abantu yabakethe nento diyazi yali kwitende lizenzayo manika besimnikele nathi umnikele awubizwe umuntu obizayo nekungakithi umvele abantu abaninzi ke bayethuswa ngabanye abantu suthatha imibono exelelwa ngabantu uThixo makathethe nawe sikuva ngabantu arayithi abantu baconfirm into ukuthi bayithethe kodwa sogijima ngento oyive ngabantu ukushumayela kuyokhona uthi kuyambiza umuntu engakwazi ukushumayela into nathi nasichaza calling ngomuntu oclever nokwazi ukuclever ubiziwe aba makhosikazi asengxakini amakhosikazi amaduna ashumayela amakhosikazi amaduna ashumayela akakhonza athi ekhonza kakuhle esisuswe ebantwini indoda yoqala into yami lento ihambe lekhosikazi ifike ife lo afika bone abanye alalele worshipers bone nabahle apha emsebenzini wenkosi athande umthokaze nemali yaba ayinamali ngosunkosikazi wami Sarah sabantu mfethu kamsiyapha awuze komnye ibandla lihambe naye ngoba lelakhe ayilo likaKristu aliphiloke kuKristu iyawasapota amanyala ya ningamcaphukela kamthana abantu bahambe nabantu because ngani kwazi ukuhlala nawe ulahla umfazi nabantwana bakho ndikwethemba ukungakwazi ukugcina mina ulahla umthandayo usenhliziyweni yakho fanele masikulungise ibandla liyalungisa umfundisa ilo lakhe ibandla lelikaKristu mayisenza into ezirong uyalungisa fundisa kulungisa ebandleni ibandla ilo lo lelikaKristu entalelo uqondeni udivorce uyumva uzakhokhela ifamily kanjani bayibhile yacaca uyumva lungisa usihambe nawe lento ngeke siyenze because once singabhaptizwanga ndawengcwele luphethe uphambili siyamoyika akoyimane cawe tu yaza bamoyika nomntana ngomoyika umntana amagama lo umntana ukathi ngoyiwe soyika ukuthi ufike nikhona ningamadoda abadala namtayini ukhona namfundisa inkosi ngoba senegama lokufundiseni imoyika abahlobo ndingamlungisa ina-anointing le ngumoyikwelelo ningamtholanga lumenza nimoyike umntu enzikune ayimoshi inkosi adelela umntu enzikusa akhona abantu abadala bakumncane because of lack of the Holy Spirit ibandla linamoyikwele kuye yedwa wazi uThixo yedwa manje sethusa abantwana bethu uThixo unibethela uThixo uThixo uzabetha abantu bakhe nongabikho kamoyikwele kwenza singazinto uzokubethela uThixo sindisiwe uright noThixo nobuhlobo noThixo. He is a friend of yours. God is a friend, is our friend. So fika njani ezulwini singalungisana so fika njani ezulwini singanqandani sendiyavana kumele bathandikazi sibuyele kumoyikwele kumele sindaphuke kumele sishumele ibubu kumele sivume izono kumele sivume asinayiqhubi into engaseqhubekiyo akhona uNkulunkulu esasifuna. Let us go back to God. Sivume Nkosi ayisahambi ngawe God. Yaphela igeza. Sophela igeza liyaphela igeza. Njengoba ubona umhlaba usenza lento yenzayo. Akusekho down, akusekho leader. Eparliament akusekho mntu
emhlabeni njengasesitawuni kunjalo. Ithetha ukuthini le nto kuthi sithi bandla ngathi ko le chaos eyenzeka emhlabeni ithini kuwe? Awunavalo wena. Jesus is coming. Jesus is coming. Uyafika sinjani? Kubani besazi namhlanje kuzophithisa kubenze emhlabeni. Le chaos eyenzeka yokugoduswa kwabantu bamazwe ayothomi lenzeka apha phandle. Ofuna ibhaphe bona kaphela. Hayi madoda, umhlaba uphumile ezandleni zabantu. Ikhona indoda egungezile uyazenza kanti bazalayo. Yofika sinjani? Yofika sime ndawoni? Yofika sifetheni? Yofika kuyiphi position? Kwenzekani empilweni yakho? Udawuni nobudlelwane bakho noNkulunkulu. Sime ngenyawo siyathandaza. Yini madoda? Sareleksa kangaka. Yini saphola kangaka. Yini sibalapha. Yini Nkulunkulu. Yini Thixo. Sareleksa kangaka. Amehlo phambi kwenkosi. Asibuyele kuye. Asibuyele kuye. Asibuyele kumdali wethu. Asivume phambi kwakho. Ngoba isandla sethu sonke sithandaza.